Appa, gna, gna Oh, che capelli? Sembra un zonkuk A casa di un bambone Tre, quattro, quattro, cinque Tre, quattro, cinque Corre. Un pescocel Perfect a vedere stessa sono facendo foto c'è che stai facendo mamma hai da nene c'è men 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 faci foto quando vieni a scola Ety Voi veni a scola No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no